A cardja boil an buchas go live as orchar and fhíseán seo le Katie McGreal ó Solas Relaxation. Tan fhíseán in acmhainn tacaíochta dófa siúd atá gagrú Ghrúpaí Súgartha timpeall na tíre. Tá sí mar cuid de Clár Command ibre atá forbairt ag Glór na nGael dar tideal féimú Ghrúpaí Súgartha. Sa níos an seo, bé Katie ag léiríonn conas Aireachas a dhéanamh le linbh. Déan cínte go bhfuil tú te agus compórdeach Glór. Agus dúinn de thuúla, agus tóg anál mhór isteach, agus amach. Anál mhór isteach, agus amach. Agus inis smaoinnig cén crut atá do cholann. Smaoinnig an teagháil atá do cholann ag denú leis an labhra. Agus inis samhlaigh go bhfuil tú ag seasamh I leor cuailte. Tá go leor craoin thar timpealairt, craoin mhóra agus craoin beaga. Breannaigh thar timpealairt féin inis. An bhfuil is agat cén tám gan bhliain atá ann, tríd a bheith breanniú ar na duilleoga. Cén cinál craoin atá ann. An bhfuil fuaimena le clistal. An gleiseann tú uisce, nó bhfuil éin ins na craoin. Cén cinál daithne an bhecinn tú. Díreach smaoinnig níl éon rud ceart nó mícheart. Agus inis fecinn tú go bhfuil cosán ag gol tríd na craoin. Tosaíonn tú ag siúil síos an cosán sin. Cén cinál cosán é? Bhfuil sé mór, nó beag, bhfuil sé éasca siúlir, nó bhfuil sé deacair. Díreach smaoinnig níl éon rud ceart nó mícheart. Céir atá le feiceáil ar an gosán seo. Bhfuil clocha beaga bhfuil duilleoga agus inis smaoinnig na craoin. Cé chomh mór is atá na craoin. Cé chomh fada an dóileat go bhfuil siad an seo ag fás. De réir mar a leanann tú rá ag siúil, fecinn tú go bhfuil an cail ag éirí níos sciile. Tá níos mó de tholas na gréine ag teach tríd, agus tá níos lú craoin thar timpealairt. Tagann tú go deireadh na cáilte agus breanaíonn tú ar an spéir mhór os do cionn. Cén cinál lá atá ann. Cén daithne an bhecinn tú sa spéir. An bhfuil scamal le feiceáil ann. Díreach smaoinnig cén cinál spéir atá ann inniu. An bhfuil éon crochanna gur féidir leat feiceáil na scamal. Agus inis tóg anál mhór isteach, agus amach. Agus tosaí ag bogadh na méiricí, agus na barracíní, agus sin amach, éon bhealach gur má leat, agus do féin, oscail de thuúla. Tá súlagan go bhain siad sult as an fhíseán sin le Katie McGreal. Tá tuilleolalas faoin Clár Command ar fáil le Glór na nGael agus ar RC idirlín